Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Skang thaoh wo aini YouTube channel nai tongnai joto chini Bru, Mizoram, Tripura, Assam, India bai India ni phathar tongnai bai je bo Kaubru no nai ye mchi tongnai rao no skangther wo khakchangmo hambai phi ou. Tini sal 12ma April bosi 2024, 24 souhphai ye tong ha. Khe boisu, chini Bru ni boisu pho no sampha ha. Tini yo boisu ni kau pho no chung sa ye khnalai nai, arpho boisu ni kau sa ye khnalai khosni skang. Tini yo ang samchumo le bo se, bo miya khinang wo Tipra Motha ni keha campaigner, MLA Ranjit Debbarma, bung chini Bru ni sahka wo, Bru no hingphi sna, chini MLA Rajendra Reang ni sahka wo kau samo no, betha khe chini Bru rao khaphang salaipai ha, Rajendra Reang mang khaphang sa mani chini Bru Tripura tongnai phongthou, Assam tongnai phongthou, je thing zaga tongnai phongthou, mkha sa ye khna ha, tma hing khe kaireng sahka ka khi nai, khi karai khi nai hing ye bung sa ye se prao prao mnoilai phi msong ha. Abo mnoinai rao le ma jati mnoi tong le si ya. He bung bodei khe saoh kate ye kau samo no tini yo khaphang tongmai ya ba ye bung no pho bo aini video uaingsouh ye keha suh share ye bung no phnuh ra di hing samchum se tini yo. Bung pho bo video nai ye buju mai ra di hing se. Tini yo bo khe nrao nuhnai bo kaireng sei bo. Bo kaireng pho ha chini Bru ni, Bru no ha chini kongbara rao ni ake phung nuh sei. Tini Ranjit Debbarma taoh se MLA ong ye toro ro khe ye being vote ri ye rang chá ye beton chá ye kau ktor sa tong ou, taoh se uaingsa BJP bai pal ong ye bakhan bakhan khe campaign ye taoh se ong tong ou. Tini ake phuh wo bini mpha song, bini mchu song le bodeima kaireng no brao pho ka ye, bodeima no khi yo brao pho. Bodeima nouh ong nai, bodeima tola wo se khi karai ong ye, aro se khi ra nai bini mma mpha song, mchoi mchu song pho. Taoh khe ba le toro ro khe ye nini aini vote bai khe ye MLA mai ye Tiprasa thangsa thangsa Greater Tripura Land hing ye, kauphi sa ye MLA kaphi ye taoh khe ba le khi karai khi nai, kaireng khi nai hing ye chini Rajendra Reang no khe ba le man kroi, soman kroi khe lachi song khe phi te. Bo de campaign mo kau. Khi karai ka khi nai, kaireng ka khi nai hing ye hing khe Rajendra Reang no le keha vote ri yang thanng nai de. Hing khe ang tini yo CPIM ni hing ye Rajendra Reang no vote ri di hingmo kau phung ya, ang CPIM no vote ri di phung ya, ta ri di phung ya ang. Ang le, bini campaign mo kauthai no se chini jati yo betha khe mkha sa nai ong ye tongmo se. Ranjit Debbarma nung MLA ni skang wo nung tma ja samung tang, nung blong brouh NLFT se. Nung NLFT ong ye Bangladesh wo tong phuh le nung le, khithai septic tank, western toilet so da nung le khi tong khe, nung pho khi karai ha wo se khi ye phengthoi bai khe se nung pho ma phengra nai skou. Taoh khe nung MLA ong ye nung tor ye chu ye thanng phuh khe nung pau ye, tre keha MP candidate no khe nung khe kau ya lamya khe sa tong ha nung. Aro ba ye chung pho mkha sa ou, Rajendra Reang ni bislei chung mkha sa ou. Nung le Rajendra Reang no keha chouh, CPM ni candidate Rajendra Reang no keha chouh nung le khi karai khi nai, kaireng khi nai hing ye nung le sam ya. Nung le khi karai ka khi nai, kaireng ka khi nai hingmo le Bru rao no are khe naisuh ye samo re re khe nung le sam sei. Chung le abar khe se mchi ye thanng ha taoh le. Nung samo le Rajendra Reang no keha chouh no nung le sakhna are pho. Chung mchimo le Bru rao no hing se chung le mchi tong song ha taoh le. Are ong mi nung kaham ma khe ye, reply de ong ha, tre bo no sasnam di, are mani bodeima nini campaign kauthai, nini MP election ni baoh panda wo, Lok Sabha election ni baoh panda wo nung campaign mo kauthai se bodeima being jati khi karai ka khimo phengthoi phengmo no nung samo bai nung vote rimai nai hing chom de, nrao ni party no kaham ma khe being vote ri nai hing chom de, ri ya bara se gingsa pai thanng nai. Chung pho taoh wo mkha sa ou. Aro ba ye ang samchumo le bo sei, chini ayong kla Ranjit Debbarma no ang samchumo le bo sei, nung campaign khe kaham khe campaign di, campaign ma kauthai gbangma tong ou, CPM no hamya sa de campaign nai, CPM samung tangmo chaya sa khe de campaign nai, campaign di. Aro keha pho nung no hamya sa ya, arpho bodeima khi karai ka khi personal kauthai bai keha community no hamya sa re ra, naisuh re ra khe ye kaumung prao prao mnoilai ye samo bai le nini campaign mo kauthai ya khou bo. Aro ba ye nung bodeima tre saphi khe chung Bru rao manang nini against wo chung pho bahcha nai. Rajendra Reang no chung support mo kau ya, CPM no support mo kau ya. Taoh chung pho campaign thing yo, Kriti Singh bo chini MP candidate Kriti Singh no hamya, hamya, hamya khe bung no harung khimi, hathái khimi, langti khimi hing chung sa tong sing khe nung le chá chá phi no khe. Ang samchumo le bo se, tini yo chung campaign khe khe kaham khe campaign khe na. Keha no ta sapheh di, sapheh di, are pho personal khe Rajendra Reang no sapheh di. Bung no corruption gbang de hingnai ha. Bung no CPM tong phuh wo samung hamya tang de hingnai ha, CPM rao kaham khe development Tripura wo khe ya de hingnai ha, hing tong di, are pho keha jati no maising dei ya kong di khe ye, khi karai khi mi, khi pheing thoi pheing mi, kaireng ka khi mi, ta sa di bo, bo kaireng, bo taoh wo ang achouh tongmo hing bo, doka phung phiao khemo bo kaireng le chini mchoi mchun chini traditional se bo. Boro wo tong se chung tini yo, chung tini yo building yo tongmaimo, chung tini yo gari kaham ka tongmaimo le, bodeima tong ye tor sa phainai rao chung no phrungsa tuimo bai khe tini yo chung souhphaimai mi se. Are ong mi, nung campaign nai khe kaham khe campaign di, are mani kau ya lam ya sa ye se nung campaign sing khe, nini party le vote kaham khe mai ka le, bara se vote ksaih nai nung le. Chini Raja Bsu Pradyot Kishore bung khe bo kongbara no brekhe kau baha khe ma nai hing ye, muhtoi muhtoi hiori ye, gboi gboi de hio ha, kauphi de hio ha, hiori ye sa tong ou. Nrao khe bo saih di ping di khe naima sroh khe kau sa ou. Are ong mi, tini yo ang kau samo chaya khe chaya pho no hing di. Ma tong nung kaham khe mchinai di, tre bodeima kau ta sa di hing ye no samchum sei je nai tong no, no betha khe ang khoma sai ou, ma mi khe saupre baupre khe kau sama baoh ye, no joto nai tong no khakchangmo kauma sa ou, khakchang ha.